Wow, umbrella! Umbrella muna. Bili. Violin guitar. Watermelon! Ang sarap naman ng watermelon. Dali! Xylophone! Pakita mo kay Pabo. O, pakita mo Pabo. Ito yung Mommy Queen. Rabbit! Star! Turtle! Okay, very good, Pabo. Ito, Pabo. Ito. Papa. Where's the ice cream? Jelly jam. Jellies. Kitten, cat, Ming. Asan kitten? Asan lion? Ang galing talaga. Kuya, Pabo, ito pa, hindi mo alam to. Dog. Butterfly. Cat. Apple. Yay! Ang clap your hands kay Kuya. Clap your hands kay Kuya. Yay! Asan butterfly? Apple. Dog. Cat. Si Abo asan? Hello ka sa Abo. Sa alin? Picture ka ni Abo. Isman ka sa kanya. Where's the hawk? Goat. Elephant. Papa. Pili. Asan na yung goat? Ay, wala yung goat. Umiyak yung goat. Sorry, goat. Another one. Where is the ice cream? Pakita mo ice cream kay Pabo na niya ice cream. Lion. Ate, Ming, kitten. Yay! Lord, baka Lord na mahulog. Hindi, hawak ko. Kaya mo siya. What's this? Asan yung pizza Okay lang. at pretzel. Ay, orange yan eh. Mali na. Patay. Nagkagaling. Next. Ano yan? This one. Ha? Mali na. Pretzel. Yun. Papa pretzel. Mommy Queen. Asa? Sunset. Ay, turtle. Umiyak ka, turtle. Sorry ka sa turtle. Stop, please. San rabbit? Hello mo siya. Asan rabbit? Di ayun, nasa nang atulin yung sa'yo, pinatay ang kanta. Melan yung naisip. Ay, ang watermelon, ang sarap naman. Kain niya daw. Violin. Umbrella. Wala. Zebra. Pakita mo kay Pablo zebra. Yo-yo yarn. Hello mo siya sa galing ko. Sabi mo kay Pablo, galing ko. Very good ako. Masing pa si Buchi ABC. A, B, C, D, E, F, G.